Күндү көрөөччүлэрбит, студиябытыгар бастакы ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук инники идэҕэ хардыы республикатааҕы форум туһунан билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Инники идэҕэ хардыы эдэр бу чинчийээччилэри республикатааҕы бу форумҥа түмэр үтүө тэрээһин буолар. Бу туһунан билигин профессиональнай үөрэхтээһин сайдыытын институтун директорын солбуйааччы Анастасия Викторовна Толстоухова үтүө сардана. Үтүө сардана. Аха, уонна Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникум устудьуона Валерий Попов биһиэхэ ыалдьыттар үтүө сардана. Үтүө сардана. Аха. Сөп, оттон бу инникиги идэҕэ хардыы биллэн турар биһиги инники бу кэнчээри ыччаттарбытын, устудьуоннарбытын уонна бу учуонай эйгэтигэр чинчийиилэри оҥоро сылдьар ыччаттар буолар буоллахтар. Дьэ, холунан көрөөччүлэр, ону быйылгы бу форум хаһан буолаары турарый, бэлэмнэнии хайдах барарый уонна ханнык хайысхаларынан? Бу, бу форум быйыл бастакы уонна иккис атыр ой тохсунньу дии тохсунньу бастакы уонна иккис күнүгэр буолаары турар. Бу форумҥа үксүн кытталлар орто аналых үөрэх студеннара. Ол гынан баран ол гынан баран былырыыҥҥыттан биһиги десант оҕолорун, школа оҕолорун бу форумҥа араас тэрээһиннэригэр кыттын диэн ыҥыра олоробут. Сөп. Оччотугар эбиллии курдук буолар буоллаҕа дии. Саҥа уларыйыылар диэх курдук. Саҥа уларыйыылар. Бу форум бастатынан туран научно-практическая конференция быһыытынан 2007 сыллаахха арыллыбыта. Бу арыллыыта диэн сүрүн сыала орто аналах орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр үөрэнэр студеннары чинчийэр дьарыктарын сайыннарыы уонна айар дьоҕурдарын сайыннары уонна бу үөрэнэ сылдьар идэлэригэр чугаһатыы, билсиһиннэрии быһыытынан киирбит тэрээһин буолар. Былырыын биһиги бу форуммут, конференциябыт, форуммут 15 сылын туолбута. Ол 15 сылын туолбут чэрчитинэн биһиги бу институтпут «Открывая горизонты» диэн историческай диэххэ сөп да, историческай хабааннаах кинигэ таһааран турабыт. Бу манна бу кинигэбитигэр 15 сыл тухары кыттыбыт студеннар, кыайыылаах студеннар, эксперттар уонна тэрийээччилэр хомулланнар бу кинигэҕэ киирдилэр. Сөп. Оттон сайаапкалары, үлэҕэ сайаапкалары хаһааҥҥыттан хомуйуу хаҕалыныаҕай? Быйылгы форумутугар араас тэрээһиннэрдээх, ол курдук холобура научно-практическая конференция бэйэтинэн сылдьар. Быйылгы научно-практическая конференциябыт Михаил Ефимович биһиги бастакы президеммыт аатыгар ананан итини хайысхаҕа бараары турар. Бу балаана уже үлэлэрин уже хомуйар заявочнай компаниябыт уже хаҕаламмыта. Хас форум тэрээһиннэрэ барда араас-араас сроктардаахтар. Ол сроктар кыттыан баҕалаахтар Ирпо Саха 14 ру диэн биһиги сайпытыгар киирэн билсиэхтэрин сөп. Онто ити эбии бу уһуйааннар диэтигит алын кылаас учууталлара киэмиэ кыттыахтарын сөп диэтигит. Ону бу темаларга холобура ханнык хайысхалары IT буоллун ди ордук ханнык хайысхаларга арыйыылары үлэлэри кэтэһэҕитий? Научно-практическай конференцияҕа биһиги биир үксүн орто анал үөрэх тэрилтэлэр оҕолору кытталларын күүтэбит. Ол гынан баран бу конференциябыт быйыл бу юбилейный сылбыт түмүгүнэн диэбит курдук туохха киирэн турар. Министерство просвещения Российской Федерации Россия үрдүнэн ыытыллар тэрээһиннэр испииһэктэрэ бар. Ол бирикээскэ киирэн турабыт. Биһиги бу бирикээскэ киирээһинин Россия үрдүнэн биһиги форуммутун суолталааҕын билинии диэн курдук саналыбыт бэйэбит. Өссө бу форум иһинэн фестиваль молодых модельеров и дизайнеров диэн бар. Манна бу креативная индустрия диэн саҥа өйдөбүл киирэн эрэр. Бу креативная индустрияҕа бэлэмнэнэ сылдьар оҕолор, үлэлиэн баҕа идэ ыла сылдьар оҕолор уонна эдэр модельердар кыттыахтарын сөп диэн. Бу быйыл кэлэммит бу Михаил Ефимович аатынан конференциябыт ананар диэммит «Мир начинается с мамы» диэн темалаан турабыт, хайысхалаан турабыт. Ол иһин үлэлэри бу фестивальга быйыл барыта ийэ тула диэн анаан олоробут. Сөп, оттон биһиэхэ былырыыҥҥы бу форум кыайыылааҕа Валерий Попов кэлэн олорор Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникум студена хаһыс курскунуй? уонна үлэҥ бу машиностроение хайысхатыгар диэн де? А, то, ага. Студент СФУ. Уже окончил. А, в прошлом году это последний курс был. Мне куратор предложил, Белолюбская Татьяна Кимовна предложил, предложил, предложила поучаствовать в этом, в профессии «Шаг в будущее», ФПК. Ну, мне показалось, что это, типа, интересным. Я захотел. Я думал, это будет в этом, в училище, вокруг училища. Но потом сказала то, что региональном, а потом я сам удивился, то, что я занял первое место. Сам был в шоке, не верил до последнего. Потом мне вручили диплом. И в рекомендации было написано, что я могу полететь в Москву, чтобы там поучаствовать, но из-за карантина Заочно кытынна. Заочно, да. Темаң туох диэн этэй? Приспособление для огранки нижней части бриллианта с предохранительными функциями. Ага. Все, потом быйыл кыттыбаккын. А, быйыл, возможно, О. ну, 50 на 50 где-то. Ага, такой да нахджан де. Все, потом бу маннык устудьон устудьоттар эмиэ сайаапкаларын номнуо биэрэн эрэллэр дии. Заявкалар ми сайтын хомуйабыт. Холбоон даже ти пандемия кэмигэр, карантин кэмигэр дистанционно бу форум үлэтин син биир салҕаабыта. Очнай кэмҥэ 400-500 оҕо буоллаҕына, карантин кэмигэр биһиги онлайн дистанционно 205-280 оҕону хомуйан олорбут финалга. Ити аҥардас финал эрэ. Ону бэҕэһээ олоруммун эрэ бу финалга хастыы оҕо кыттар хас оҕо уопсайынан кыттыбыты эбити 15 сыл тухары диэҥҥэ ааҕан бараммын где-то 5000 курдук оҕо кыттыбыт эбит бу финалыгар именно республиканский этапка. Оччотугар бу форумҥа өссө даҕаны сайаапкалары кэтэһэбит диэннэн. Сайаапкалары кэтэһэбит. Уонна өссө эбии били марафон бизнес-идеи диэннээхпит. Быйыл былырыыҥҥытын медиа конкурс диэннээхпит. Онно оҕол кыра оҕолор игин кытталлар. Аха. Сөп. Анастасия Викторовнаҕа уонна бу Валераҕа махтанабыт. Өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Кыттааччылар, устудьуоннар сайаапкаларгытын кытаатыҥ, ыытыҥ диэн этэбит.